Howdy und schön, dass du widder da satst zu Aground. So, ich hab jetzt grad noch kurz die Spitzhacke wieder repariert. Repariert. Und dann hab ich bemerkt, dass unsere Rüstung komplett am Popo is und die is jetzt einfach auch schon weg. Deswegen machen wir uns jetzt eine Stahlrüstung. Das is nämlich das nächstbessere. Was haben wir da unten noch? Nix, ne? Gut, Ausrüstung, Rüstung. Stahlrüstung. Helm können wir immer noch nicht machen. Ja. Braucht man noch ein paar Fähigkeitspunkte. Schauen wir mal, was müssen wir denn machen? Fallen darf man brauchen. Aber dafür braucht man Netze. Der hat eher gern erst die fünf Babydrachen machen, ich weiß auch nicht warum. Deswegen braucht man erst nur mehr Netze. War halt cool, wenn wir die Netze wieder im Endeffekt wieder rausgekriegt hätten. Okay, man muss eigentlich immer Ding haben, gell? Man sollte am besten immer Drachenblut am Start haben, weil wir es anscheinend für viele Sachen brauchen. Wenn ich das richtig sehe. Aber da fällt mir grad wieder ein, dass ich da vorher noch gesehen hab, so einen Wurm. Aber jetzt auf einmal nimmer. Where are you? Where? Also. There you are. Ernsthaft. Schon. Ich tät eher einfach immer nur auf Gewicht gehen. Ich hab einfach gern Vieh dabei. Komm mit, mit mir. So. Freut mich für die, du Wurm, du. Acht Baumwolle. So. Relativ okay sogar schon. Ich seh schon kommen, dass wir mehr noch brauchen werden. Einfach weil wir da so viel brauchen davon. Aber hey. Ach so, warte mal. Muss ich wahrscheinlich übers Inventar. Grad die Kuh an dem verfüttern. Okay. Jetzt so Kakao im Ding. Ach so. Wie genau tu ich den dort ein? Hä? Hä? Warte mal. Okay. Also, möchtst mit sagen, ich muss nur en Käfig bauen? Mich mol verarschen, oder? Ich hätt doch jetzt kein Käfig bauen müssen für die Viecher. Wie unnötig is denn das dann bitte? Wart emol. Okay, ich kann da en Käfig bauen. Hä? Also ich weiß jetzt net, wie ich das mache soll. Weil Züchte Wüen zu Babydrachen, ja. Ich daat ja, wenn ich Was verfolgt die da bitte? Hä? Versteh das net so ganz. Also, wie mach ich das jetzt? Ich möcht doch bloß das Kokon da setzen. Aber ich kann das offensichtlich. Hä? Bin ich jetzt nimmer ganz sauber, oder? Ich versteh das net. Jetzt is er auf einmal vertrauter. Alter, ich möcht den da eini tun. Ich wunder mich schon, warum das. Hä? Ich versteh's einfach net. Ich versteh's net. Ganz ehrlich. Keine Ahnung. Ich versteh's einfach net. Okay. Ja. Versteh das net. Jetzt mache mer mal was für die annern dabei, weil sonst dreh ich da noch durch. Schweine muss mer kaufe, das Boot möcht ich noch net bauen. Sagen mer uns die mal. Oh ja, der verteidigt uns halt. Das is mer schon klar. Aber das is halt auch gar net das, was ich möcht. Ich versteh das net. Ich möcht den Würm da eini tun. Kann net eini tun. Was is das für Logik? Bitte. Jetzt hammer halt bloß zwo zum Ernten, das is aa witzig. Okay, dann gehn mer jetzt trotzdem mal nach links. Schauen mer mal, was mer was mer stoffmäßig mache kennen. Ja, der möcht 15 für Stoff. Was möcht der? Was verkauft der? Da ich fast koi Äpfel benutz, is es mir eigentlich relativ egal, ne? Mache mer einfach mal so. Okay, also. Brauche mer nur zwo Fahlen. Wart mal. Das sind aus der. Weiß net, ich find das jetzt net so geil. Weißt, ich erwart mer, wenn ich Sachen do her tu, oder eini tu, dann denk ich mir dann so, jo, bitte mal schnell das und das mache, danke, und dann net so. Find ich eigentlich voll unnötig, dieses Teil, aber. Ah ja, jetzt. Lass mal Steaks mache. Gut. Gut, gut, gut. Ich versteh's wirklich net. Wieso? Wieso kennen mir do net Ding mache? Das versteh ich einfach net. Ah, da braucht man, glaub ich, Eisenerz, ne? Oder? Fallen, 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 da. Jetzt hammer kaa Fleisch net. Was? Ah, weil ich das ganze Fleisch benutzt hab. Scheiße. Hab ich grad Fleisch draus gemacht. Nur Steaks. Ah. Brauchst oamol Ding, gell? Dann han's fast nix. So witzig irgendwie. A roter Mond geht auf. Du, du, du. Ich will jetzt drei brauchen. Ja, mir kennten jetzt noch Wyvern fangen, ne? Dass mir die mal gefangen haben. Frage is dann wiederum, wie sinnvoll is das, jetzt alle zu fangen? Da. Ich hätt eigentlich gern noch en Wurm gefangen, aber anscheinend hat keiner Bock. Aber gut, dann halt net. Gehn mer halt so auf. Da hockt es dann einfach mit drauf. Scheiß Viech da, ey. Ja, mir testen mol das Scheißzeug bei einer. Das muss bei einer da, das. Das, das, das. Und die haben wir da eine. Ich find das echt so doof einfach. Würm, Würm, so heißt's. Ich weiß einfach net, wie man das in die Dinger rein tut. Das is vielleicht einfach das Problem. Kann das sei? Dass ich da doch ein Problem hab, dass ich net weiß, wie man die ins Ding rein tut. Boah, weil's 2 bis 8 kriegen kannst. Das is ja einmal richtig arschig gemacht. Hä? Was bist denn du da? Wie gesagt, ich weiß immer noch net, wie man die da rein tut, weil die werden gefühlt net hungrig. Ach so, ich muss die da rein tun. Ah. Deswegen. Ach so. Okay, haben wir's doch noch gecheckt. Noch 10 Minuten. Gut, also jetzt haben wir zwei Babydrachen, ja. Braucht man nur einen, dass wir alle beieinander haben. Ach so. Wie schaut's eigentlich mit den Keulen aus? Zwei Viere müssen wir dann haben. Viere müssen wir dann haben. Die gehen Gott sei Dank auch manchmal. Deswegen haben wir ja oft so viel gehabt. Irgendwas für Bewegungsgeschwindigkeit war mal nice, ne? Das is schon echt nervig, wenn's so ewig brauchst. Oh, kann ich so den Vogel auch treffen? Scheiße. Nein, net so. So, wo is er denn? Da hinten is er. Irgendwo da hinten is er. Wo is er? Servus. Okay, lass uns sehen, was wir mit dem Welpen machen können. Gut gemacht. Er scheint dir vollkommen zu vertrauen. Du hast jetzt einen treuen Begleiter. Lol. Der Wolf kann dir folgen, indem du Vertrauter Slot in dein Ausrüstungsfenster benutzt. Ernsthaft, dafür hab ich jetzt so viel Sachen machen müssen. Lol. Okay. Dann haben wir das auch schon mal. Brauchen wir zwei Schweine. Schweine kriegen mer halt nur hier. Was kosten Schweine? 75 kosten die. Haben wir nur einen? Hä? Haben wir nur einen? Ich dacht, wir haben keinen mehr. Das war jetzt interessant, wenn wir jetzt noch einen Würm hätten. Kann man den wahrscheinlich, oder? Oh, ziemlich nice. Oh. Oh. Der ist ja richtig gut. Ding, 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 ding. Haben wir doch wirklich nur einen. Tatsache, wir haben nur einen. Das ist ja mega gut. Ah. Der frisst anscheinend alles, oder wie? Aber jetzt haben wir fünf Dragon Babies. Also müssen wir jetzt mal nochmal nur zwei versammeln, dass wir da einfach einen dauerhaften Drachenblut-Dings haben. Okay, dann nehmen wir uns den mal außer. Wir haben das durch. Ja, jetzt sollten wir jetzt fünf haben. Mein Gott, ja. Das ist doch halt anders, gell? Zählt er dann überhaupt? Jo. Er zählt. Ich bin nicht so. Du hast es geschafft. Vielleicht gibt es doch noch Hoffnung für meine Rasse. Ausgezeichnet. Erzählst du uns nun die Geheimnisse der Magie? Unglücklicherweise kenne ich die Geheimnisse nicht, die du suchst. Die Oldois erschufen uns und bauten diese Höhle, um uns aufzuziehen. Jedoch könnten die Antworten auf der Insel im Osten liegen. Kehre zurück, wenn du bereit bist, und dann werde ich dich dorthin fliegen. Ho, ho, ho. Lol. Okay. Drachenzähme. Fliege mit einem Drachen. Tipp: Wenn du mit einem Tier oder Fahrzeug fortbewegst, kannst du Rechtsschritt Kreuz drücken, um Details zu sehen und ob es gefüttert, betankt werden muss. Lol. Was? Kannst einfach ins Wasser sitzen. Lol. Ist schon ein bisschen weird, oder? Ah. Okay, okay. Ding. Okay, okay, okay. Ist dann doch ein bisschen weiter weg, ne? Wird man gar nicht denken. Und da sind wir bei der Insel. Diese Insel ist voller Magie. Wir sind definitiv am richtigen Ort. Ich habe diese Art von Magie schon mal gesehen. Diese Strukturen sind teilweise organisch und alle im Tiefschlaf. Wie sie wohl geweckt werden? Ich weiß jetzt, wie man diese lilane Kammer aktiviert, aber die anderen Strukturen erfordern noch mehr Studien. Das sollte eine gute Operationsbasis sein. Ich werde einige Vorräte bereitstellen. Was ist das überhaupt? Lol. Lol. Peitschende Weide. Wer hätte es gedacht? Was hammer denn nu dabei? Das ist verrückt. So, wahrscheinlich kann ma doch Portal mache oder so. Bing, bing, bing. Hinweise zur Aktivierung der anderen Strukturen könnten wir bei den Würms finden. Du solltest einen Würm auf dieser Insel fangen, um ihre Geheimnisse zu erfahren, während ich diese Schriftzeichen übersetze. Würmhöhle finden. Okay. Ah, da kann ma jetzt aa speichern. Okay. Okay. Wie kummt ma da überhaupt so? Ja, immer die Frage, ne? Kiste. Okay, da kenne ma schon mal nicht runter. Ist das eigentlich Eisenerz oder warum? Das ist ganz komisch. Da sind einfach Angelruten drin. Und zwar nicht so drin. Kann ma einfach. Bin einfach alles dabei. Hallo? Hallo? Hier wird nix mehr aufnehmen, oder was? Ach, das ist so ein kleines Ding, deswegen. Das ist ja witzig. Nee. Ich wollte es eigentlich platzieren. Zum 10. Mal jetzt schon. Okay, dann schauen wir mal noch kurz, ob wir da irgendwie. Das können wir noch abbauen. Gehen wir da so vorbei. Jo. Dann hab ich zwei peitschende Weiden. Ja, müssen wir uns sowieso noch Netze holen, von dem her. Okay. Dann laufen grüne Viecher rum. Oh, hab ich keine Fackel mehr. Okay, ah, okay, das ist einfach so. Okay. Dann müssen wir wahrscheinlich, wohl oder übel, mal kurz zurück. Obwohl, warte mal. Wir haben kein Holz da, ne? Oder? Oder ist da Holz in der anderen Kiste? Oder ist vielleicht sogar Fackel drin? Okay. Und dann nehmen wir da. Okay. Dann. Hä? Ich tät des am liebsten droppen, awwer es losst mich net. Deswegen bin ich ja so verwundert grad. Gut, kann ich do an? Ah, okay, ich kann do noch drüber springe. Perfekt. Dann wollt ich eigentlich e Fackel baue, deswegen bin ich eigentlich fierer gange. Awwer mir haben ko Holz. Mir haben ko Holz. Deswegen emol kurz in die andere Richtung. Hat der eigenes Inventar? Doch, der hat eigenes Inventar. Is gar net so dumm, ne? Okay. Awwer er is echt langsam. Nix so gut. Lass uns vorbei. Also, ich kann nicht hier, okay. Boah, ey, des is widder so nur langsamer. Echt, des geht hier ja gar net. Ich hab bloß e bissel Holz. So. Genau. Mit Holz und Fackeln. Haben mir do net e Werkbank steh gehabt? Jo. Hammer. Dann haben mir jetzt kä Fackeln do. Ja, mega. Dafür haben mir do drei Kohle. Okay. Soll des net so des Problem sei. Awwer dann gehn mer, wo des Fackeln. Gut. Dann haben mir so e Problem. Immer wenn des do. Aus irgendeim Grund is jetzt nur noch des drin, was überhaupt net der Sinn davon war. So widder wechseln zwischen dene zwo Sachen. Okay, okay, okay. Also eigentlich müsst man demnächst mal füttern, ne? Dass er widder. Ja, einfach fliegen. Gut, dann fliegen mer nochmal rüber. Dann fliegen mer nochmal rüber und schauen mal wegen dem Zeig, was mer brauchen. Jäger lieferte zwei Fleisch ins Lager aus. Ah, okay, der hat sich do erholt, oder wie? Okay, okay. Ich hab schon gedacht, der bleibt so komisch. Die Scheißviecher hier. Lass mich durch. Hinunter zur Insel. Sind wir do aufgekommen? Jedi-Pilz. So, was der für Probleme hat. Also, geht's da noch weiter? Oh mein Gott, man kann da immer weiterfliegen. Also eigentlich müsst man da jetzt weiter so, aber wenn jetzt kurz schauen, was da so noch kommt. Wenn das heißt, dass da noch e Insel kommt, jawohl. Dann schauen wir ganz kurz, wie die Insel ausschaut. Mega gut. Mega, mega gut. Aber immer so leicht. Oh. What? Wie bitte? Wie bitte? Lol. Ich will grad sagen, das is nu eener der Drache. Aber ich kann nicht an. Nein, ich kann auch nicht herbeschwören. Lol. Ja gut, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Und wir sehen uns morgen wieder bei der nächsten Folge von Eggground. Also, habe die Ehre.